Чӑвашра иртекен спорт форума хутшӑнакансене апатлантарма 26 учреждение явӑҫтарнӑ. Хӑнасене кӗтсе илмешкӗн тӗп хулари Ҫӗнӗ Шупашкарти 5 ресторан, 14 кафе тата столовӑйсем, ҫырткаламалли барсем тата пиццерисем хатӗр. Багратиони, Шалей, Эгоист, Брюссель, Кабинет, Архив, Атӑл премиум, Сӑра музейӗ Чӑваш Енӗн хаклӑ хӑнисене хапӑлласах йышӑнӗҫ. Менюсене вырӑсла-акӑлчанла хатӗрленӗ. Вӗсене тӗнче стандарчӗсене пӑхӑнса йӗркеленӗ. Кашни ҫимӗҫӗн виҫине, калӑпӑшне, хакне кӑтартнӑ. Хӗрлӗ тата республика тӳремӗсенче суту-илӳ ҫурчӗ, общество автотранспорчӗн чарӑнӑвӗсенче вӗри чейпе салтак пӑттипе хӑналӗҫ. Вӗсенче ҫарти евӗрлӗ уй-хир лагерӗсем йӗркелеме палӑртнӑ. Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗсем форум хӑнисене кулачпа, кӗлентӗрпе сӑйласшӑн. Хамӑр тӑрӑхри таса шыв та унтах пулать. Регина Кубайкина, Республика.